Pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem. Cang ngayah satu keluarga. Kemudian. Nggih, ngayah magenep, cang ngaé pénjor, ngaé klakat, ngaé sengkui, ngaé cédok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé, cang. Yé. Itu mau ngaé-ngaé, di. Ngaé magenep kan ngaé-ngaé adané. Sing to tukang gaé to yang di pengayah. Apa adané yang di pura pengayah, adané to ci ngaé-ngaé. Panak cangé ngayah ngigel. Bisa. Ba makeber igel panak cangé. Wah, susah iman juara yo. Ini yang ngigel manuk rawa kan mula misi makeber. Lamun sing makeber to manuk rawa kena setip to aja. Keteplek. Terus panak ci makeber to igel misi makeber. Manuk rawa. Manuk rawa. Nyangket jit nih. Cendrawasih. Ada. Oké, to tari penyambutan. Apa to? Tari panyemnyeman Brahma. Hai, panyembrahma. Panyembrahma. Ané lanang-lanang alit-alit tari, tari Wirayuda. Wirayuda ada. Tari Wirayuda. Oni, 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 no. Kok pemadam kebakaran ya? Ci magamel, ci masih bisa ambulan ngok. Tari Gopalji. Nyong, nyong, nyong. Gopala. Tari Gopala. Tari ané nganggo kuku lantang misi taplek. Kap tapel. Tapel to tari juuk manis. Juuk, jauh, jauh, juuk. Tari juuk manis, tari topéng tua, tari topéng monyét. Tari topéng gencer tabuan. Nggih, Bu. Waduh, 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 nyanyi, nyamak jang, wah. Ning, ning, tong, ning. Ning, tong. Harus brengsek, Ci. Éngkén ci cang ngigel ci kok pules. Pules ci Tanjung ci pas kena. Apa kena? Motor lama. Motor lama. Chevrolet. Sing Chevrolet. Apa to? Alat nak mapalian. Apa? Perla. Ah, buang. Cai bucu aja buang lu. Oh, sing bisa enteng aja kamu. Kéweh ngajak tukang traktor ini. Maka buang. Batis cai. Nyong. Batis ci sakit. Sing. Batis ci taruh kayu uyung bener. Nah, Kang Wan. Aduh. Ini ada bawa batis. Kali sing mau batis. Ngepotong. Seni tari tabuh, seni suara tukang gering. Gerong. Oh, gerong. Tukang. Gerong, gering. Kidang matanduk, kidang malaib. Sing bakat bengejuk. Tungkul malaib ya. Terus ada ya gerong musik itu. Kang Gerong, Len. Kang Gerong, Len. Begitu cang ayah makidung. Aduh, bisa makidung, Cilik. Bilang inget cang ayah makidung dugas to sakit ati, cang lek, cang sebet, cang pedih kén awak pedidi, wah. Adi bisa gitu, Di? Ulian ngayah makidung cang juk ajak pecalang. Oh, kéngkén, kéngkén, anu, kéngkén. Ngéné. Bener, ci juk kén pecalang, anu, bating tuh. Makané tiang matur majeng alit-alit, sami nggih. Kalau wénten né pelih-pelih né mabalik né, jorokan né buang sampunang tulad nggih. Kalau belajar jangan setengah-setengah. Aduh. Kita belajar sampai bisa, sampai pinter, bila perlu berprestasi. Yang bener tuh gini. Nah. Purwakani. Bener kan? Banyak. Yang penting benar, biar konten dukung, yang penting dasarnya benar. Terus diasah, belajar tambah wilet, tambah bagus. Tadi luhung. Ngarit terus. Kurang cangé teko. Iya. Nah. Pengayah ngigel. Inggih. Nyenyong, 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 nyenyong. Oh, udah jalan enteng. Nak kejadian cicak kenyap dan cicak. Saja aja ketat bahasa kaji. Kejadian ini. Kurenan cangé kan milu ngayah. Hah? Kan tawang ci kurenan cangé nyonyoné gedé. Lantang 2 meter tengah. Terus satuan ci dengan kurenan ci. Talin BH-né mekere pegat. Begitu? Aduh, cang bo melip ngorin, Bu. Tali BH to asané kok sing beres to, Mbok. Mbok kudang tiban to gén terus anggo sampai yang apa adané tasikan to, Mbok. Ganti diolas ica yang baru untuk ngayah jangan renteng gitu, Wan. Sing liya kurenan BH nu gitu anggo masih. Aduh, masa cang wani-wani beli BH tai belek. Mana ya? Pis, Bang, ya. Bang ci pis. Né, Bu, lamun lek nagih pis né untuk beli BH. Bang ci pis. Bang pis. Udah. 2000. Aduh, aduh. Dija ada BH aja 2000. Nah, nyén nawang ci siu sik nyonyoné kan man 2000. Sing ada BH aja 2000, bos mudah tuh. Sing ada. Sing man, kecuali BH bekas man. 2000 untuk parkir, man. Cocok. Kan man ya. Man, BH né. BH né langsung lihat-lihat, ndelok-ndelok dhisik dagang BH. Betul. Mas, saiki mbagi piro, Mas? Gitu. Ah, betul. Bang, pilih-pilih asané buang mana nih cocok. Pas dagangé lén-lén, kalin mulih. Iya. Eh, ngelamit tuh ci kurenan ci. Nyén pelih. Kurenan ci. Kon den karuan bisa dagangé pelih to. Oh, berarti bisa pelih dagang. Waduh, nak belanja lek-lek lén-lén. Sing dadi ci kayak ngaji ngalih-ngalih ada tuh. Harus kenyan malu yang bayar. Apa ya malu malu mulih. Tuh, mbok sing, Pak. Oh, bengkung ya? Bengkung. Tabungan pis 2 tali lama-lama kan jadi 3 tali gitu ya. Beh, gedé. Nah, Bu, sing kéngkén ya berarti ya menghina cang sing berpenghasilan gituan. Nah, terus anggo ya bengkung. Bengkung masih? Ni tolih, Pak, nyonyoné nu neket gitu. Cang sing berpikir memang ni ada nyonyo jalan-jalan. Artinya kan memaksa ya? Maksa ya. Anu masih? Pas kejadian. Engké. Nyeng, nyeng, nyong, nyong, nyompat. Aduh, makelepet kali ini. Kan bingung ya. Oh. Nyeng, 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 nyeng. Kenapa lu? Kenapa lu? Kenapa lu? Tuh, nek kene itu tuh udah tuh. Nuduk nyonyoné ulung. Ada. Gua makelepet BH-né membiayakan nyonyoné. Aduh, men jani nih nggak ada reja rendeng mesti nuduk nyonyo. Sing ada. Lamun sing duduk nyanan ben apa aja dane jero mangku nak ada pemedek tangkil. Kikil nih. Sedeng ngatur bakti, yo. Om Aditya Sya Param Jyotir Atau Tejo Namastuti Sweta Pangkaja ada nyonyo nglilik. Lain dane jero mangku nyanan kabu cuma arak berem, arak berem buta kalau nyonyo teko. Kowe dani nih kan. Coba mangku sing nyaman ngurus nyonyo renteng le. Nak jungkapa dane nunas ijo. Artine pang sing keto cara kurenan cangé matur sareng Ida Dane. Ritatkala iraga ke pura lanang istri pangangge busana adat sane becik, sane sopan, sane minyik, sane wangi. Nggih, istri-istrine mangda ngangge kebaya tangan panjang. Ane patut todo nangon. Sing dadi nganggo kebaya tangan pendek kalau ke pura. Bener. Kalau kondangan dadi, kalau majenukan dadi. Kak, tapi lamun ke pura kan terus tangan panjang, tangan pendekne sing manggut, cang bang ide. Nggih. Artinya tuh anjuran uli di pemerintah masih tuh. Pemerintah nangun Sat Kerthi Loka Bali. Oh, artinya iraga nangun Sat Kerthi Loka Bali. Bener. Buana Kerthi, Samudra Kerthi. Makejang-kejange pang bersih, pang luung, pang parisuda. Bener. Pelaksana iraga masyarakat juga mendukung program pemerintah. Saja. Jadi salah satunya wenten karya, wenten bondres ngatur ayah. Bener. Sangkaning program pemerintah Provinsi Bali. Bener. Tepuk tangan dados. Nggih. Jadi gini, pang liu ngajak ngatur ayah. Ayo. Kau di Bali-Bali, lo umur nih cenik le pokoknya ngatur ayah, mapan karya kalintang utama. Yén moné gejeran yadnyané, pang ajak liu ngayah pang ramé. Nah. Ngalih timpal. Ayo. Jalan. Wih, Déwa Ratu pangungné. Wih.